Laithanai salnwi saltham sikang Rajakhor Auli Nondonogor hatio thaisuk baniya khlainaino phalnok taridi hinwi a amchaini lukurok sama bai o nanglaijak salnwi saltham romwi. O patimungno khnawi YTF ni President borom gwnang Suraj Debbarma tei Khowai District YTF President Prosmit Debbarma cherwi nainani ongkhorkha tei obono rwgwi tongkwchang tongnani tei tongkwchang phalnok rinani kok kwcharkha YTF President borom gwnang Suraj Debbarma. Omo samni, omo samni dogan. Borok kuno dok mankhai. Oro ano. Phal nok yakaba phalni jaga ono phaisa phaijak. Actually, chwng khwnakha thangnai 24 tarikho, chwng social media ni bisingtwi. Jekhini khoroksa takhuk o jaga o thaisuk, yaka phol, yang amhai anros rok phal tongmani, oroni je local rok bai mana khaijakmani. Si o mana khaijakmano twino chwng YTF bachai phaikha boni samo, and chwng nukha puila TSF rok o jaga phaiwi borokno help khaimani. Aboni yagulo TISF rok phaikheno and chwng being a YTF sikla songothon, Bubagrani leadership o chwng obo naio, sudu political ni bagwi simi chwng social ni bo chini borokno chwng bahai chubana muchungo. And phalnani bagwi jotoni rights tongo, painani bagwi bo jotoni rights tongo. And nini jekuno Delhi, Mumbai, Kolkata, Bangalore je jaban thangwi nwng kuno jini jekuno business setup khaimano, there is no such thing written in the law je o jaga nwng ma phaliya. Phiya ba chwng tini nukha, tini Nondonogor hai jagao simi ya. Kwbangma Abhinogor jagao, Likchumuni o kwbangma jagao chwng jephuru chini borok rok, chini kungthai barani borok rok phalka hwnkha hwnkhe manwi khitarjakmani khobor no chwng nugo. And kwbangma Abhinogor o chwng jekunu hwnkhe aro bo chwng omo hai khe khaijago, chanda sagwi kwbangma khaijago. So what is going on in Tripura hai se? Chwng tamono omo hai jorao kwbangma chini oro chwng tini phaisa rwya chini oro kwbangma jara jara chini Tiprasa rok. Nondonogor aswk khe chini borok rok tongo. Jekunu problem wngkha hwnkhe tamni bagwi chini borok bwskango bachayawi yang kuna ordek, yang kuna ordek naharlai tongo hinwi sao hai se. And aboni bagwi ang kaisa message pass khainani muchungo. Bubagra chwngno abono kaisa, chwngno kaisa hope, kaisa ability khai phunukha je, yes, we have the ability to fight back against those people who has been chwngno omo hai khe jara jara interrogate khainai rokno, jara jara chwngno omo hai khe to lower section ni borok je tongnai rokno. Bubagra has taught us to fight back the ability of Tiprasa. Aboni bagwi chwng tini o jaga phaio. And kwbangma borok tini o jaga o sudu jani jani party no simi hamjaklai tongo hai se. Chwng simi sudu political party no kariyawi chwng simi sudu chini borokno chubana muchungo. And tumungno omo hai in future Nondonogor o, Abhinogor o, ba Lake Chomni o omo hai jekunu wngwi thangwi tongkha khe chini borok ni poi. Tamo guarantee tong je ani kami Jompui Jola o Udaipur ni wanjwi rok phaiwi jephuru baniya khaina phaiphuru aro bo jekunu problem wngla. But tamo guarantee tong je Mandai hai jaga o aro baniya khaina thangphuru bo a jaga bo Jirania ni wanjwi bosong ni borok ba jekunu bosong ni borok thangwi problem wngya. So omo hai kheno kaisa chaos achaiwi problem wngnai hai se. Jotoni phalani, jotoni no painani rights tongo, aboni bai ang koinai je oro tini chwng phaikha, NCC OC no bo call khaikha, NCC SDP no bo call khaikha, borok sao, borok omno nainai jeta future omo hai tangthung hai se, jeta future omo hai tangthung, and wngnani thang hwnkhe abo police no chwng tini strictly sai rwkha je omo hai kunu tak khai thung hai se. And jodi khai hwnkhe YTF 100% bising 100% bongni bising bachanai. Nondonogor ni joto baniya khainai chini borok, tamo bongni borok, je kebo injustice feel tong hwnkhe, mani tong hwnkhe, a jaga chwng YTF rok bachanai hai se.